Pasudlaro ko na si Lala, Rian. Mau gani. Gisapot ko aning Oreo, gipaak ko. Wala, pakon ka. You're dead. You're dead, Oreo. You're dead. Pasudlas Lala para mapaka ni siya. Ihilas. Just give me a call. Ufoy, Lala! Sige, World War! I love the World War! Lala, the beast! Go, Lala! Lala, the beast! Hoy, kahilas ba ni mo, Oreo? No wonder nobody loves you. No wonder why Rufus and Lala doesn't love you. Pasudlan na, pasudlan na. Okay, nairit ko ning usa ka ito. Sus! Triling na kayo ni! Imo magipaag. Triling na kayo ni! Sige, ano? I love it! Ha! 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 I love Lala. Lala! Sige! Bark pag yun. Gamaya ka kay... Patay ka. Sige. Yep. Ningaw kayo. Thrilling kay te. Yun na yung pagka-fight nila. Ako gipasod si Lala. Kay mahadlok man siyang Lala. Isa si Oreo. Oo niya. Hilas kayo. Kinagsig siya bark. Kaya pa si Rufus. Love kay na ko. Rufus! Rufus na Rufus! Wala, wapit ang magbong! Rufus! Rufus! Baby! Look at me. Rufus, look at me. Quiet.